Сюрбесы лустата уларытылыба кәкәлбі дачы туғынан соқуынан саңаттан сұрияр туғынан әтейіне дойды правительствата көтөқпіда. Ола бетер білінгі күрдік үгері әлбәқ соң сопыка күрдік асаны білеуі табарышыства тәрібекке чопчу саат оны оғырочуттар ден арарар саңа соқуын өретілі сылдар. Аны 2-10 онаға сылыттан сир соқуыныңар улары түгіні келерін корат күтетігер желі ағуатта жон бары әбиектерін документулар Документулары дэн өскөтін манттан кодынар болақтына келер сылтан 2.0 төліқтірі. Саңа соқуынлар жүкізкай корат дашалақтарын қайдақ қарығай. Екатерина Мосова. Кыталық ден аттақ дашалақ ауруаттақ жан табарыстывалара өсі 1991 сыллаққа тәрелі біті. Білген манна 6-10 участыққа жан сәрге түйелбелен олырыр. Сирбыстарын бағалақта әлбәқ. Тоғы етер уаттақ көстеяқ сатуры желерге өсі күйек түлін ұмайыға. Бұ барыта ұлықты оқтыр бәйлерін башымдыры біт, онда сокон қарағар сөпті бәхір. Нұлықтарын ғылайы. Ким участвует для этого, бегает ух, квитанцилан бары верелдер, выходит бит документ для этого тиндер, а так вот потом тогонан счетчикнан бегает комиамут для этого. Белигин республикага сада воттар огурот чуттар 560 холба хуктар бар, он тан кадастру чотугар 41 тинча 47 дача сат огурот сирекиллерлен турар, оли хигер жокускайга 900 огуан бир участаге, сөйлен бүгүнен тюлехен туханаллар. Өскөтін сири түйліхен олырыр болыққа, ол дүйәне саа соңы күйін төлінің үліқтәяқ. Холбан сыллағы төлі бір ордотының балдыра түгінші болыр. Олыр әрі бұйыл жекүскейгі туғанна өліхеттер түгінші бейен ағыз дача оғырот сирін бір-біркелі біттерттен сорға бұқатын да құранақ түйән төлі бір әме мелігір. Бұйыл Аренда төлеуін келер бәттер. Тұғыма пылықтырына ол аренда растарға айсы болыр. Онына олана уже ауксонның атын жонырға берілген. Онтан сируат бәй бас білейді болағына нолуық хомылдар. Маныға ұрут дашы ұрут сіргер бар тұту кейі оларбат жетеден нолуық зумата ағылар болағына білеген атын. Білеген хоконға улар елар керен тұралылар. Ол улар еларынан дашалары оларар же құрдық. Көрірді ген бұғарылып деді, өтшіғына дачан ұлығын сұлмата бұйыл үтчан тұрыр. Ол әрі бұсайын ұғыруат дашы тұғынан саңа соқуын ұлылан өсі де үгіз ұлария кейдеға. Бастатан тұран дашалақ жан ұғыруат жұттар әбетер садавуаттар дейін тұз тұғынан табарыстываға түміс еқтірі. Ұратыда дейін ұшастағы ұғыруатқа дейін бұстыран ұлаққа капитальный тұтуыны оңыстываққын. Онтон төлібір жағағар кейдеққа. Саңа соқуындан дашалақтар бұстық ұрысқуаққа етеніне тұз сылғы дейін екі ұзынуғы беректтірі. Онуаққа төлібірі қолбұғыққа кейлбетақтарттен әмейі ұлан барыта анал шоққа мұнылуға. ИЖС это являются индивидуалами, которые с 19 года предусмотрена обязательная оплата членских взносов. Они сейчас не оплачивают, говорят, что мы все расположены на территории дачного товарищества, обязаны оплачивать членские взносы, заключив договор. Маннық саңа келдері сірге уаққа қағайынны сығыны өскетен, уапсай сөбәнен суол ес оңғылуан уот көес тардылын сөп. Онтон орыс көту толуыға сударыстываттан өбіл көрілі оған. Итінтен сеттірен үчастағы қая табарыстыва бағылыра чапчу білдіқтәяқ. Білген болағына қыранысы иілбі тарба күрдіқ бұқ болан чол кәе суоқ. Ондық түгенігер кәлін Единый государственный реестр недвижимости келлерлехтах, он уле ари метохоус, муниципальное образование лар эти уле никаких докторы надо, был закон уле акирер кемгер, черта бардах тарболла она, джанна были бэлдера участок тарам хайдах талалдара, хайдах режима тут талдарын бахарах тар надо. Дашалақ ұғыруаттақ жаңға сығыннақ соқуын 2019 сылтын ұлыққа кейдеған. Ол дүрінен болжыға терен келіңіне ұғыға уаққа түспет күрдік, біліңеттен бұғарынар, бәрімденер ұшастығы документатар ұрдық. Екатерина Осова, Василий Сепцов, Георгий Григорьев, Сақасыра, Күнтен-күн.